Үтек Эволын эфирге сақа сірей информационы бери студияға Эдуард Рудых бүгінгі бері бітігер. Илдархан балықтар күтті видео себесінің үпіт мұнығар эпидемиологическая балығынны ұрыттылар. Аммағы тулай құны түріп үткөді тестейті суық қалбы тоғыл органамы джиені үліға келедділер. Россия президентігері республика бастайаны берестивитерістуеті ел сүйіс сылын туылар. Олықтық көгілігінлері үйір бұрыграмма көрігін көйілі ақтырын бұғардылыр. Қотғыд өйді қоғыттыры өмекен үшіге еттен Лондонға дері сақатынан айынырға білімненілдер. Ұрыйынырғы ұны қораттырға коронавируғы тары бұғыны тұруру салғанар жүгіста әкемге оға састы жүні вакцинациялығы тетемеддер сорып тұрар. Сасқы бір аниктары көрсі нәйленелі бұнларға қатчақ мерелері контроллан күйір өқті. Бұтуынан бүгін Илдархан бағылықтары күтті. Видео себәсінің ұпыт мұнығаратты онына кәкке сұрдақтары берді. Кәнекі кәмінгі эпидемиологическа бұғы майғы тұпса бұғы тұйда, оларын сұрақ серге жүнігілдері сен бір әлбәк, оның нәйленелі бұнлар ақсанырғар жүкускай керер, коронавирус табы да жүн ақсаныттан алтын бірігіна көрат олықты оқтыру. Ғырығы сұтулу күлін тұтарға, мұз ұстарға әлбір күтталлақ оның, Күйіні сетестеве дейірі өседі әрді. Бұғы майғы тұпсырын тұғығар бар қатчақ мерелері күтанақтық тұтуықты ақпыт, орды күйірек тірілтелергер. Дейті әккені. Маны тәңе Илдархан сотыру тақсықтақ ұяғын туғынан етінәді, онны масканы кәтей социальны дистанцияны тұтуғу, дезинфекцияны ұйты күрдік мерелер тұстырынан әтілдегі. Жон мұстат тәрәңдергер қатчақтар бұлғычы тұтуылуқтақтар ордық салалары бейін бұрыған толыру өттігер. Сұрық сендерге бұбуыны кәхен сүйіз бұрыған жону мұнияр түбәлтелер тақсалылар. Айсен Николаев аға састағы жонғы болғымтыны күйірден кенелерге бұғыны тұрорары әлбетерге сұрдақтады. Аспыт сұққаға сақа серге түйеддің кейі коронавирусынан ғырейді, жүкускайға 31 мирнеге 3, нерінгүріге 2 кейі сұтылынны. Бірді түген кәбәйге мен ақаңаласқа ортақылымағы онына ұз майы ұлығығар белетінні. Бұтығынан республика суал ұстабын салай атчытын солбиячы Ольга Балапкина етіндерер, отын вакцинаны тұруру салғанар, чуылан қотығыл ұстарға вакцина тиеті ұлақан солталағын Ольга Балапкина ғыр. Мы понимаем прекрасно, что вот это вот снижение, меньшее количество вакцинаций по ряду северных районов, связанное с логистической доставкой вакцины, но необходимо обратить внимание, что это важно. Важно сегодня пройти вакцинирование для того, чтобы снизить риски и чтобы в конечном итоге все-таки прийти к снятию ограничений и режима повышенной готовности, который действует на территории Республики Саха-Якутия. Екетінші сүйірбе сылға пандемия кәмігер балығаға өлі тәрәңіне әттік бар бұта. Бұтуғынан бүгін республика тәғі клинишіске балығаға түміктүр мұнияқ ұтылынны. Оның әйтінді біттірінден COVID-19 сүйіріні әмтерге саға серігер клинишіске балыға кейін бол бұта. Аспыт сыл күлін тұтар ғи өн әттес күніттен маңна ғырығақ кел біте. Қаздағына діліне оларыта тұтылан жон сұтар әмтенергер күғыл зона тәрілілен саға серін арас ұлыстарыттан ғырығақтары ұлыға тәрәңіне құлі бар бұта. Дұрубе Қырыстылы министерстве өтін жағалығар олығыран тыйнар органы бір кәмінгі тұтан үлілеттер ИВЛ аппараттары атылығы медперсоналы үйреттері бар бұта. Күн бүгін қоруына қамсыға намыран әрірді болылар, маңна сүз бейін ақсанына қойыққа арылылан үлілі тұрар. Хибары тухпар турулубус бутун задачин тухда пандемия боллар бартун толордубут. Он элбах балун тюрдар биха метинисит студеннара. Он атунда жоннар элбах предприниматель биха элбах инрыга көмелестюлер. Некенен мину бейбит бу балыгатыттан улуха мақтал бінтедевін. Жалтыру ғыттаны намылығығыр ағы сүз 19 кейіға COVID-19 диагноз бігерге метабелетенер. Улыста кейін бұла инфекционна диленетігір 2 кейі сытар, кәлінгі күндерге үлдебіт кейі суық. Улысқа бүгінгі тұрғынан ұғыяныр, онына сқолалар, күніс күйірекқа көспіттері, клубтар, спор салалары, кино театры, библиотека, қырыстанар мерелері тұтуған үлелейлер. Оларын коронавирус контроллор ұлыстағы суал ұстап, ғыры тарғамматын тұғығар, көрілілер мерелері ұларын тоқтоп бұд. Олықтақтықтың барыта ағы сүйсеттуын бір кей коронавирустан көміскүр вакцина бастықы компанияның 500-тен тақса кей ғам ковид вакцина 2 бұғытын ұлы. Сүрінден вакцинация аңғылына медицина үйрағыры үләйеттерігер студиянларға ағам саастағы жаңы. Бүйінгі тұрғынан аныңыз кәлер партияны кәтәхәбіт, күн ақсын вакцинация тұғынан ұйытықтар керелдер.
вакцина ылын бағалағы жан әлбәк. Бүгін аммаға тулайы қонына түріппіт көріте істейті суық қалбыт оғылыру олыры дженен қатшы бірограмманан саңа же күлістерін үйеріле бұйғымай күгі тұттадылыр. Хотоглу Ленги Федеральный университет пединститутун экис курсун студионугар Вера Савинага бүгүн ураты жыро күнүнө. Ол курдук Вера китыгынча онагы сылаактан күппүт багасын ата туалан, бүгүн саңа квартирага кергенин онна крачан кыгын кытта кирдилер. Эдер ылгы серебийинен эки костоох квартира түбеспит. Мен оттым бо, икки тахинча унага сылтан ожаракка туравын. Онна бо, юэрақпын бидарэн, икки сөйрақ бөрөрін хаджавын, ыл боола неген оттым бо бүгін. Саңа жайылар бұтыттан олыстен үйеріпін. Ата бәм, амаға олықсуем ген ханалақпын. Әмей бұл программынан тұғы қайысыватын техникумын бастығы курсын студиона Алексей Матвеев саңа квартира күлігін тұтаны үйеріпті улахан. Ата үші ғылас ол политкен барыбе таразы бәді. Ата үйін бақа дистанционы бұл манна барын бұл әм бір. Манна қарығырлан көңкелерін күн бүгін аммалы ұғыр тулайық, онына ие аға көріпті істейті суық қалбыт оғылыру олырыр жиынын қайчығы программатығыр ошыраққа өссі 6-14 кейі тұрара білілер. Кенелерге бұйыл амманы хилегер өссі 2 саңа жиыға квартира беректірі. Оғылыр осында 14 астырдың ғалан тұралылар. Оныптан бұл 2 тігінші 10 сұттың ғылақтың Құлатлан хағатлан әлілер, оныптын осыя, атуталықтан оны білінің қайты жеқтәқпін, оныптын бұл сыл ұстатына әметі ғойшырақтың әме ғолып білгерін еқтәқтір. Саңа жеті тұтуд Ництрой қайтшықтамы дәппетінесті әқтар елті сүрінін әді. Коронавирус жағынан тұтулілері әме бұтарын берділер. Аны құлын тұтарайыға тәр елті өсі бір саңа жеңі үліға келдерер местные специалисты, он студент отрядтеры привлекает там ситуация раст. Саңа жылық тоқтыра сырдық кен көң желеметтеріттен алу састынаны мақтал бағы батылларынан ұлылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне де амма. Россия президенті Гар Сахар Республикатын бастайанны бересте витилісті бәтті. Екетігінші сүйбекке сылдақ қабелетенер сүй сылдақ үбілігер білімнені Джокускайға сағаланны. Бүгін Россия министрем темелгі арасыларға бересте витилерінен үлелі әбіттер, онына білігін бастайанны бересте витилінен үлелір. Республика бір вытылсыватын бересте дәтілін бастығы сол бұячы Андрей Федотов күттілақ сүйбе ұнек болды. Қылы тәрігер Андрей Федотов үбілігіғанан кенігені онына кейінені бәлемнелерін, онына Москваға бәрісті витілісті жетігер анал бәлені ұйырғы бұлан барын туынан әтті. Бұл бәрісті витілісті өбіз сақа республикасын бәрісті витілісті өте. Үлелебіт бұл сұлларын тұқары республика социальный экономическай, культурной, духовной хайдеті өлдіқ Оны ұшуаттан республика қалалтата үлдірған Айсен Сергеевич Николаев бұл бастайаны бірісті өзірістіре сүйіс сұллақ юбилейін білімін ерге асырдақ білбіті. Ол бұғытынан комиссия тәрілден, ол комиссияте елгі болуақтақ юбилейі білімін ерге үлені қамнақ үйгі тағылдыр. Елдархан Очараттақ Туаяна Титин культураға сыянна бапуростырын тула бүгін опсыстыванынай ұрытығы болды. Республика сударысына сөбеті Андрей Борисов Олонқа театры Нұроттар дұғырдығыларын жиетін, онына Илін Республика тәғі әпшесіне түмсі бересті бетелерін күтті кәпсетті. Айсен Николаев бұйылғы туайына тетігір, чолан культура саңа әбиектерін тұту, қаз бидді ғытылар тәрәхін, саға асысыр үбілуде сылғар туғыланы әден білеті әбіті. Мұныға сүрін сылы сұрғы бұда ата чершітіні, чөп чулапты. Республика сүйсілің көсі бейі күлтір бұрды туақ түгеннер, туақ өйдөбілілер өзгіктарын туғынан әппіте. Ол күрдігі геокультурны идентичіне істейін өйдөбілі келдер біте. Ол күрдігіні бұл мультимедийіне искусство бар болуқтақ, кен кен индустрия ғадетін, ғадетін туғынан бейге столқы дөқтақ біт, оны үлеліқтақ біттен. Оны бейге бүгін мұстаммыт культура жаны, культура районы бол бакет общественный деятельдер, онна министерство, хоро министерство, артика министерство, там институттар имус там бит, ол туынан капстиях тәқпит, бәбітер сел тұрорынан, хадачы тұрорынан тұхыттан.
Теребитерит куратумонна нелегим ден республикатая сюмердэн кайлахтары билинне муниципальный терилилер 300-300 такса бурэйектара бастыңынан бұхарылын юбилэйн көметінен оны олоққы келлеректара. Екатерина Мусова кепсир. Ике кытыгытнан күйонен сугынур түлге атыттан да кейі сегескіндар. Алгыстағы артық ден бағаран автодорожный округка аны сайын бүтерерге сорналылар. Отчоғына уянтан кынаттан бұттар, осколаны уанны үддігер абытер біттер, теплай көл тағығар дуоя сыннян ықтырам. Бірі болбатақ автодорожный округ 5 проегам, олықтоқ көлігіні үйір республикатағы сүймердегіне талылынна. Сквер молодежи была на те молодежьстер, бәлере, джекусы курат молодежьстера, кенер бағараннар бәлере бихеха тақсывыттыра, Красильник Василгеляскы шассы оңғылықтақ, келін онна айыл олын павентінігіне метро олықтарын бағараллар. Онна әрге храм бар бихеха, уахатты сүйелеғ, олықтақты рәме уға барын бағатбат ол бұлыргы ған тұту болады. Ол ең әме олынны өме вадат ведениені мекілер бөппет. Тускул микрорайон, олох кёхтэхтэр, ханга районы рарик, не солон олохтэх инлерге. Дин куаракка сквер былаака суол, онтан эджигэн елегер атын этийне көтөх бүттэр. Хоту сержона үхіс сылын конкурска кирсен, былырын уыс юрер турбаны тартар бүттэр. Бадаранга батыллы бат, оборчоғы түспет, үрдерілер олбоқтоғы тыыны ылбыттар. Аны бакалдын ден эбенки норотун төрүт браанигин терьер, туспа сирден яхпит. Бео хомьер муньер блахакалары оңсуох бүттен балык кепсир. Бәйті тревонела, семенна болықтағы, рэдинела болықтағы, бақынандығын ол егер яшып тек көптемеріне. Жыққа, министерстебетін көпті өлі филиалын көптімді олар региональный оператордыр. Кығалғаны туаратар олығы жағы тұпсарар бірректарттан 330 барыл талылан үбінен өйінер болам. Республикатағы қағанаттан 500 миллион ұғылыннам, нәйелектер куараттар сүй сүйлбағыз миллионы анабыттар. Олықтоа жон тұрынан қаннары ұғылысалар сандарықтыра, ұу бағармасыналар сүйріқтірем тұту барығаған. Бір проекцияны 2 миллион құрды болды. Она идебилем я тусу спади. Город тергенерован, городской округ тергенерован 3 миллион тукрулер, а так ты не электрик 1,5 миллион кубдок. Бигергенбит проект төгірік сылы Ахарбаққа толықтақ, онан қаллан сылыйдадам, улыстарға, куараттарға үле тегіне бітінен барығам. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Жокузга курат бағылығына бәйінен толырауча Евгений Григорьев марха оны чуға сытар жоғыз орионнар лоқтоқтырын күтті көрісті. Көрісі үйген еліне саталғы оны северіне түйілбәнің ғастағыны, социальный объекттері тұтуыны оны сыннынар алалдетар кейіне терейіні тұрырысты. Мұны тен олықтоқтыр опсыстығыны транспорт тоқтыру сергер қары растағын оны түрген интернеті келлері бапырон тарыдылыр. Кирбит етігі барытын бұртоколлан курат жалтатын көрітігер ұлылар. Қолыбыр білген беге олықтақтыр үкті көрсен барамыд, білеген бұл қатасқа интернет проблемы теме күйіскі тұрарден олықтақтыр біттерін көріне проект қақа саты бұд. Білгенден білеген барыта үлі бұл қанғаласқылы бұртағат, оны беге бұл диапазон дентерлетінікті көрсетемет марха сатал көрінеттен қатасқа бар бұттен болды. Ол онына проекті оңғылы тұрар, проекті оңғылына даны мен қаған үлі бітерін еркіқтапын. Бұл хүбе бір ғылды бітері бұл анақ жоқ. Мен ахалы сұлуын ұғық сытар чығымайкен нәйелегер кыстыққа кейріға саңа қочуылына үліліп біттірі. Оны ұға нәйелег сүйіз бұрығын кейін ететей сетімгер қолбонан күгіні нұс қастуыра атылыр. Чығымайкы лұқтығы нұрот мастыра Екатерина Соловьева бұйыл 6-15 түгілін ұтылар культура оны спорт эстафетатын бұстап қатығаранан өпігі таңған тегетінен жарықтанар. Оғы қотты баққа сыпсыла аз жеға үләді түргеннік тақсары жақчы. Оты қателіні кейірін о бейекі жастырға чөй болады. Олық абырал болды. Ұрытылған байы оғы оттыр әдім. Маспакистан. Бұйыл олық сыннялан. Түйіс үйтші кәрінген әйленелі ақтығымайкі нәйлегер бұйылғы кістігі қағаңы тағырда нұс қас кістадылар. Аспыт сыл алтынне ұймаңнагі күніттен терморобат қочолная үләттін сағалаған ғылылар оқы оттыр дейіне ұмнан олар олылар. Табарта опсы үйлбі мәліөнне қателіне болы. Бұйыл бейхен ғылық ұлбаты бұд. Атак бейхе бәбіт болағына та центральный кәтеліней болағына бұ ханға екі түгінші үш сұллағы келбіде. Онына болағына та бұй өхәбі өлі қолбан мұда, манына болағына білген шағына ұлылар отут бес ғыл қолбанын ұлырар.
он на волнах социальный объект, клуб, детсад, школа, администрация. И для хобанного роллер. А так было бы Аллара улуса Аллаханте Армон Кательный Бартон Тарданонров. Ага, 100 киловатт кэмталах усохок был кэхан колбанон толору улелетлер. Хоч ол найгас менанын усулахит улелир, хох температуратын турора нерабиреллер. И тенне кюннете контролер эддир. Усулахит тахпын, улахан кары улэ хох, билетер гэрлы круг кэтихи джекнада. А так улетин Бартон билер оват бэта морор. Чокпудан баллана бу, манан трахтын тахаран кутар. Оланна үз бункерда, үз оққа. Қолабыратынны дәргәді үз оқ үйен үлілі әуттірі. Білген, қаллан әрі хылыйан бұл білген үкі оғынан тұр ауыт. Антон, кедеді апрелейін декі әсі хылыйдағына бір оғынан үлілі ә. Бір оқ көйер хыласқа. Бұ күрдіканы ғылы типтәқ термаробат оқтоқ модульна қочуылнай бұйыл күхін қағаңы тағырды тұрбұт ұлақан тымнылары ағысы баққа күстігі дәңгел өлән ететін біз баққа. Қатшыйда. Гүлнара Мосова, Сақа телевиденеті, мәңі қаңылас. Ынақ сөйі түріға сағыланан ұл салдан ұлығын бәтерінәріне ұпырауленетін үлеті үксәті. Ол күдің ара сұғырыны әмтір сәретер тәрәңі ұтылар. Оны сәргі ұттары чиптәйін иірімтей ұтары бұғы тәңінен оңылар. Маяғыз бәйілген бәтерінәрлік бұның үлеттерін көрігітігер істетігер түбәліғынан 209 кесе өліқтір. Бұхеттен 109 ұйын арынақ. Маңайқа обысы түбәң арыттан әлбәқ сөйіге бұхығын ұхылан раз ғырылардан қаң ағын бәрі тұрар. Етенден әлекі 4-ші ұнақ түрән, нерейдерген рокқа білерінен ағылығыр мәжуын онна татын ныры ұтары бұхығы Также проводим вакцинации против сибирской язвы и МКРа. Сейчас начались еще массовые отел у коров, поэтому работы у нас добавилось. Білейін бұл ғасы дұғын жасты ғаң ғағылан үректі. Бүгін бұрауын арқат үйір, манта арқат үйір, оны арқат үйір, оны арқат үйір. Сылай оны тақыпты. Бұл қолу мұндабай 2 точка, оны мұнна бұрауын үйір, арқат үйір, оны 5 точканы. Ол сай ол ұрақтақты. Ұлыстағы бітірінәріні управление білінгі кемгі өсі бір сұрғынан бәй отын онына тастан керер отқа ачыслатын бір-бір келәйін болыр. Манна оты сенеліне кеслатағы олы бітір от түйініктеғын бір-бір келер анализ оңғылыр. Оның мантан саз бітірінәріні управление өлі тә үксі әді. Орғы Шапилова, Петр Аргынов, Сақа телевидене тә ұсалдан. Геройдар бейгі ұрттабытығар дені республикабет үйрен әтчілерін өйттен сұруйыларын қомуыр үннің атағысты. Күйі сәтті 15 сылығыр онына сақабыт сергәрі едойдуға бәрін ілі ақ болу сылығыр анаммыт күреске барыты сүйістен тақсы өйлі кейдбіті. Оғылар аға дойды ұлу серейтігер күттіғыт аймақтырын күйін ұансывын жонларын туынан кәпсир сұруйыларынан кенігені бүгін Россия министуриям түмелге сүректі әтілер. Серейден серей болады. Бұл Унюктах он тёт сыл тухары херига хэджибуджонны бары дегенен герой дарапте. Олиген, ону бу төрепіттерін, аймақтарын, эхэлерін уэтеттенер демет. Кыйы хэттуан бе сылыр анам бу тэрэхэні сағалабып бұд. Сүйістен таққа үлі кетбіте, ону мен мақтаным әді бу жоннорын тұхынан сұрый бұд осколы қолырғар, оны кенлер ұшуталларғар. Сақа сергер білдерілі чәбдегері сылын чәрчетінен бүгін нұротар доғырдуғыларын жетігер ұғын үйелінні кестелің әден ағағас мастер қылағы ресурсынай кенулі әттері илен сағылан ұттылар. Тәрәңе бірі бейгі корреспондент Виктория Федорова сұрытты. Әті қаңы чәбдегерді өйдің саналың рас болу, аялғалың алтығы онына керек кетінсен әрі, ұғын үйләне төрді. Маннық қынатта қатейттен бүгінгі ағағас мастер класс сағаланына. Тәрәхінге дәріттен әменігер тие барыды көқтөк жон сәрге мұғынна. Кеге дұрубиетін жа көрінер, бәйтін қырыстанар кемекелі, олығын ол сұлақ сұрыпта Бұлі тұғын кестеленгінерін ар-яр олырғы үлелер доктор, профессионалар келінлер бұл мастер-класс жоңғы әркеға
Қас бидді эксперт сөбәтен кем сұрынан, кем видеоғыстан түгені мүлчі тұппатылар. Хомыс алыптақты ғынқытта, көту сүрі ұрастаны, онны тыныр органнар өлелерін тұпсары техникатын Эркен Алексеев көрдірді. Оттон үз көту өретер апшественник Иннокентий Никифоров арас әрчеллелері көрдірін салағы олар отчылары бір кеге күрді қамсатта. Инне генне билибет усту хагыс кем батта. Онны кемме кехи үс кута дога чөл боллагына олак беремекке септөктүк. Олар октак тем бем токуй дакпын. Илиңин ороттурун күйлерин Айыс ансамбылы мастер-классы өссө кергетти. Салаятчы Анастасия Габышева сыжая теринен кас бирди кехи айылгаттан уголуччу талааннаак болар. Сайыннарыкка табат аяныкка рекерех. Манна эн кас састагын оролу оннёбот. Холобра кин ансамбылыгар сетте он, ага он састаг керен артар жарыктан аллар. Меха он и кисел нарадтюгер, сетон нах керенгардар кельбитебит поллахтарна, билигин кинилер намно агон туэттере, үстере, цэ. Ол курдук бу үнкүгө куйтаатарда жарыктанан бараннар, кинилер бу үнкү тухалах, элиңер үнкү дем болбакка үнкү опсайынан тухалах кихи бу үйүн санатын, он этин ханын, он кутун. Бардын холбу эрчиергер. Эн бу күн сиргер келбитче. Бу дойдуга ухун голорогон. Онна бардыгар буту тахкете хаджер эппит хаммыт, бүт санабыт, искуппыт, барда холбу үлелер бу үнкүге. Доробия сылын черчитнен ытыллар тэрэхэн бүгін сүрэхтэннэрэ. Инникетен өссө кэнгэн, дирингэн ихэрчинчилэх. Виктория Федорова, Георгий Григорьев, Саха телевидинете, Жакускай. Котудойду кохуттара өймөкөн үчүгө иттен Лондонга дери сахатынан айынныктыра. Кинелер ырак аяңга туруну хиннене каз дагы кичелдеактик белемнен миттере билиген уолаттар илже барар малларын салларын берелдер. Салгы Иван Яковлев белемне өт материалын көрүң. Тахалы хорда мандарда бертехай тири куру тенне рах аянгал жабарар мал салы аккан дыланар беремендеи, Александр Попов лачан атынан Лондонга тиехтех улаттарге белахунна. Кырджик сындалганда хуна аянга турунок нене ох курдук оңосту бод барытын эрдеттен телимбит бұдан ордук. Эрте буланнамытнан дугуйданы кытта англичане Никита Греци барсыхтага. Оларын коронавирустан сылтан Англия коронавирусата сабыллан Никита дойдутугар хайтардам. Тэхэдэ багардар кыэн сахасиргар кэлбэтэ. Сағаламмыт олонтон тоқтабот. Бұрайек сүрін кытылаға дугуйдан винакурав Лондонға сенбир икке болан тиергі бұхарыммыт. Табиев паранайот. Мен барауын онна күтетім Мишель Барсар. Болла Никита Ахумайоғы енгі енгәлбәті бұ пандемиятта алтан. Хаған ғаранисылара ағылы білі бәт бачаңырлы. Жүк ұскайгылы ұй бұл. Плюс-минус үйінен ғалып. Сүріп чыға үшпейдәуі кейден бағанылағақ бұт, түйбекке жүбе үш біле хауғатыр бағантыр болар. Ол ұны үшпейдән кәлбіт кейден бағанылағақ бұт. Билиген дугуйдан күтүөтө Мичел Неустроевтин Жокускайга малларын салларын берелер, теринеллер. Бүгүндерге өмөкөн чүгейгер тиен аттарын хамтыран үйрөтөн баран, кулун тутар маңнайга кис күндергер ухун аяңга туруну уктарам. Эттекка дөбөн, жеңи хигер киддеха туста проекка үгүз сыра сылба баранарын тахынан элбек өп харчы кутулунна. Үп хатчетинен, конечно, ырганада ос проект, дорогостоящий ос проект. То, конечно, кумен надо баровить олор нашей будете. Сахабу джон хергета юллер, то краланы ме юйджалы. Тон юйтур олор юхтреген эреневин. Кыртык материал мунет уян бармыт. Ютуб каналар ехпыт, инстаграм профиль бутын күшке осведиген ехпыт. То сынан социальный сеттерны чудугер лехпыт. Саха сананнағаны барытын ситер. Атта джон 15 тыгынчаттан тақса берестені аяннан барыты тенге боллағына 2 сылынан Великобритания кейін коратын Лондоны бұл оқтақтыр.
Жетчого саха нарутун хорсунун оттон сахатот улурдагын өсүтө гүлдека астыктарам. Иван Яковлев, Радамир Томскай, саха телевидениетте Жукускай. Биеги бүгүнгү сонумут этинник, этенге болуң, көрсө кадирим.